Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Dios ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming i Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari ipatulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo ning mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layan ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak karing sabla. Kekatamu lang yabe karing kekatamung panalangin ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Christopher Puno, manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jamie Salvador, a manuknangan Villa Julita Subdivision, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king September 4, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Jaime and Maria Julie Roman, Jess and Agnes Sarmiento, Chris Agut, Eduardo and Frida Gomez, Sambilay and Garcia family, K and K Mart, Baton family, Lilia Lagman, Lagman family, John Matthew Mendoza, Maureen Matic, Manuel Matic, Kat and Fee Barcarce, Antonio Borlat, June Marquez, Mr. and Mrs. Adrian Carlo Bondo king karelang wedding anniversary, Mr. and Mrs. Anito Atienza, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rizel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Perla Cabrera, Delita Basilio, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Edilberto Garcia, Christy Layug Taran, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Asteria Simbul at Ariel Pineda. Para king safe travel nang Divine Angeles. Ipanalangin taya naman ing malagwa dang kapaldanan di Venus Jing Alcalas, Excelsa Jaime, Paulina Tayag, Nestor Basilio, Princess Manuel. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Elpidia, Armando, Cayetano, Paulina king karelang death anniversary, Consolacion, Esteban king karelang 9 days, Cynthia king kayang 40 days, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Sergio, Josefina, Cesar, Francisca, Beda, Lourdes, Rustico, Liberato, Eleno, Pedro, Esther, Remio, Ricardo, Eliza Joan, Ising, Lilia, Pasita, Gonzalo, Alfredo, Rafaelita, Esperanza, Generoso, Santos, Oscar, Fortunato, Maria Paz, Pedro, Edna, Remio, Constancio, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana ngeni king 19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Pasalamatan ing Ginu a Dios ning metung. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu pu king kapagmasusyan niting banal a misa king ka-19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pasibayu, ing Ginu ya ing tinape ning bie, ngana king Ebanghelyo, inapag na ing sarili na ban itamu magpakabsi tamu keya. Ing tau ning Apung Ginu, ya pin ing Ginung Jesus para king tau. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibayit pasibayu king Espiritu ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mo ring bie mi, gawan mong tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuralang libru ding Ari. Kilub ning metung a aldo pamaglakbe, linakad yang papunta king ilang i Elias. Tinuknang ya at linukluk lalam ning tanaman a retama, at pignasan na ing mate ne sana. Nganang menalangin, O Ginu, magkasya na, kunan mu na ing bie ku, e ku migit karing pipumpunan ku. Kaybat na nita migkera ya at mipatudtud. Kabud-abud, ating anghel a tinagkil keya at ngana, Migising na ka at mangan. Inya linawe ya, ikit ne king kabuntukan na ing metung a tinape, melutu karing babo ring mapaling batu, at metung a bangang danum. Mengan ya at minum, at kaybat, mipatudtud yang pasibayu. Pasibayu yang dinatang ing anghel ning Ginu. Tigkil ne at ngana, Elias, mibangun ka at mangan, uling makaba pa ing lakaran mu. Mibangun ya, mengan at minum. Uli niti, mibawi ing sikanan na, ban makalakad ya kilub ning 40 aldo, papunta king bunduk ning Horeb, ing sagradung bunduk. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku, e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula ikong mayayalipusta. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang katakutan ku, linigtas na ku. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Ing anghel ning Ginu, babante no retang makitakut at gagalang keya. Pilasan yu at subukan ing keyang kayapan. Tumula ya ing taung keya magsantungan. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E ye sa palungkutan ing Banal a Espiritu ning Dios, uling ya ing menye tatak kekayu, at ya ing katibayan ning kekayung pangayatbus, potang datang ne ing aldo mituldu. Ilako yu na ing nanumang mapait king lub yu, mua at kasbu. Tuknang na kayung magsalitang magaspang, maglibak, at mipapasyag marawak. Nune, maging maganaka ko sana at papaglimus king metung at metung, at mipamatawad kayu, antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios, kapamilatan nang Kristo. Anti na ning anak na kayung pakamalan ning Dios, tularan ye. Mibie-bie kayung mitmung lugud, antimo i Kristo. Uli na ning kaluguran na katamu, dinau na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilanman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mibubulungan la ring Judio uling sinabi na, "Aku ing tinape tinipa ibat banua." Sinabi ra, "Aliwa iti i Jesus a anak nang Jose? Balu taya i tata na at i ima na. Makananu nang asabing tinipa yang ibat banua?" Mekibat ya i Jesus, "E na kayu mibubulungan. Alang makalapit kanaku subali mu nung ilapit ne ning Ibpang mitubud kanaku, at pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat karing libru da ring propeta, at ding sablang tau, turuanan na la ning Dios. Ding sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa, lumapit la kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Ita mung ibat king Dios, ya ing bukud menakit na king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala atin yang bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan yu, makanyan man mengamate la. Dapot iti ing tinape a ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, e ya mate. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku, ya ing tinape a ibie ku ban mie ya ing yatu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning! Take it from me, from the expert, ne pu. Ustung ing pamangan, balu me nung nu ya ibat, more or less, balu mu ne lasa. More or less, balu mu na manya-manya o ali ya, ne pu. Potang alimbawa, ing lechon. Ay, ikaw kanyan, makalawe na ku na naman kaku. Ing lechon, aliwa retang lechon tamu keti. Sinabi ra, "Lechon Cebu," ngana. Ay, Ginu ku, kakaiba ya yan. Ala yang sarsa, pero meking kanyaman at meking kalasang kalasa. Balu mu, "Ay, Cebu ya, malagad kung makapangan kanyan," nga mu, manyaman yang kanan. Potang alimbawa, sinabi ra, fresh la reng asan a ren. Bat ya bunuan ya ing bangus, bat ya dagupan, ngana. Buri ning sabian, sariwa yang sariwa, manyaman ya ing bangus a yan. Anya pung anak kami, potang kutang ku kang ma ku, "Ma, nang ulam?" Pakibat na, "Tinapa," ngana. "Ih, tinapa?" nga mu. Pakibatan na kang ma, "Hoy, e la basta tinapa ren, tinapa lang Bataan," ngana. Bat la Bataan, buri ning sabian manyaman la ren. Atin pa pung tinapang Bataan ngeni, e? Atin pa? Manayap ka pa king palengke? Atin pa, e mu manyaman la ren. E tana pu pakarayu-rayu keni na kekatamu. Potang alimbawa, kaybat sinimba, disan mu keng lamesa, ating suman bulagta, ampong tamales, ampong mialiwang klasing suman, kutnan me, "Mano labat deni?" "Ah, kabalantsan la ren." Ah, sadya mu na ing kape mapali, magmiyamas-amas na ka, manyaman ya yan. Potang sinabi ra keka ing Sans Rival, o kaya ing Turrones de Kasoy, Santa Rita ya ngana. At authentic ya yan, manyaman ya yan. O ini pa, chicharon, nu ya bat? Guagua. Kalutung na. Manatdas na kang kamatis, tsaka me lamasan ing ebun buru, malyari na ka. Makanyan la pu, nung nukarin ya bat, keraklan, balu mu ne nung nanu ing nyaman na. E tana pu pakarayu-rayu, neng kay kekatamu mu, balu taya yan. Itang tintad nang dangising ngana, ay, manyaman ya yan, marayu pu ya yan, nga mu. Ing sisig nang darang dulse, nga mu, manyaman ya yan. Ing adobo nang apurita, ha, balu ta la ngan den. Balu meng balu, nung nukarin ya paibat, more or less balu mu ne lasa, more or less balu mu manyaman ya o ali ya. O ining kutang. O nung ing tinape, ibat ya banua. Nanu ya kaya lasa yan? Nanu ya kaya, manyaman ya o ali ya? Balu ta na pu, subuk na subuk de kekatamu. Ing tinape ibat banua yang magpabanal king balang metung kekatamu. Last week pu, abanggit ku ne kekayu na ing menapag, ya naman ing makayapag. Ya pin mismu ing Ginu tang Jesucristo. Ngeni naman Domingo ngeni, ing sasabian na kekatamu ning Ginu, ya ing tinape ibat banua. Ing menapag, ya pin ing Ibpa karin. Balamu mu ing sasabian na, migtau ya ing Ibpa para king tau. Ya pin ing Ginu tang Jesucristo. But take note of the two words, ne pu. Tau, tau. E ya pareho. Menaliwa ya mu pu pangabigkas. Ing spelling na, it's almost the same. Tau, ampo ing tau. Na ing tau ning Apung Ginu para kenyang tau. Magtau yang magtau. E wari pu, siguru itamu ngan migtau na karing kekatang pibale-bale. Gustung migtau ka para karing sabla. Ale? Fiesta ya, birthday ya, Pota waring alimbawa, migtau ka, makabuklat ya ing kekang pasbul, potang akakit me itang medyu e makapad, sara ya ing pasbul, nga mu. E pu pwede ita. Gustung mabiklat me, migtau ka, it's for all. At aliwa mu ita. Gustung migtau ka, pakabsian mu la detang e gana-ganang dinatang. Nya pin pu, ya, gustung makipangan ku neng kai, lalu na su maka-cater. Ing mumuna kung diling lawen keng buffet table, atsu la reng tatakal. Sung atsu la reng tatakal, lulungkut ku. E ku rugu makaing kakabsi. Dinan na ka kagili, ne pu. Dinan na ka neng kai kapiranggut ketang itang panakal na pamuan ne lati. Bandang tauli, e man rugu miras keng large intestine. Angga ya ketang small intestine. Neng kai rugu, keng sobra ditak ning takal, angga yang gulung-gulungan. E pu miras ketang dapat nang puntalan. E tatakalan, nung e, magpakabsi ka keng tau na ning Apung Ginu. Magbutaktak ka nung bisa ka. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ing tau na e kagigisangan, para kekatamu ya ngan, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Nung balikan taya pu king kaduang pamamasa, nganang sasabi ning Ginu, nganang sasabing San Pablo, ing Ginung Jesucristo ngana dinau ne ing bie na, balamu inapag na ing sarili na anting mabanglung ain, anting pamangan para kekatamu ngan a sukat tamung tularan. At nung balikan ta ne man ing mumunang pamamasa, ing karanasan nang Elias, ing karanasan ning metung taung bigu, panagalan ne ning hari, buri neng paten, anya salasalikut ya karin king kagubatan, nya nganang sinabi, "Kuanan mu na ing bie ku, o Ginu," ngana, at saka ya migkera. Kaybat, ginising ne ning anghel. Bakit? Inapagan ne ning Ginu. Atin tinape king kabuntukan na, atin bangang danum, at magpakabsi ka, ngana kaya, ba mu nga sundu ing kekang pamaglakad, ing kekang journey, sundu me pa murin. E mu misan mekatadua na gewa ning Ginu para kaya, makaba pa ing lakaran, ngana kaya. Sounds familiar, ne pu? Medyu balamu keng kabilyan tamu ngeni, pansinan yu yan. Mebawas ta na naman rugu, mebawal no naman deng makatuang poreng anak. Nanu na naman ini, balaku sa mung yari, mayari ta na. Mebakuna ta na, e gana-gana. Pero sabian da, ay, lalu kang mingat kasi miyaliwa no namang variants deng daratang. Ay, Diyos ko, kapilan mapupus ini? Tina mu sasabian ning Ginu kekatamu, makaba pa ing lakaran. Mangan ko pa, magpakabsi kayu keng Eukaristia. Tutu pu, potang maranup ka kanta manyaman mangan. Dakal a danup daranasan ta ngeni, mengari kang Elias, danupan ne keng tetagan, danupan ne king kapanayan, danupan ne pu king sikanan, neng kai you realize that death is just around the corner. Balamu atsu ya ken. Kanita pu, akakit ta la keng news. O reni reng bilang da reng me-COVID ngana. O reni reng mangaragul a kaso, Metro Manila, Cebu ngana. Pero ngeni, Pampanga ngana, kayabe ya. Kaybat, ikit me pang sinimba mapilan a Domingo, abalitan mu, ala na yu pala. Deng kayabe-yabe mu, insiping mung bale, ila na. Dati they are nameless. They are just mere numbers, ne pu. Ala lang lupa, pero ngeni kilala-kilala ta na la. Kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Marap tamu, munta tamu king dulang na, magpakabsi tamu keya, at kuanan itang sikanan, itang tetagan, itang kekatamu pung kabatibe kasalpantayanan kaya, makaba pa ing lakaran, makaba pa pu siguru, pero ing importante, yapin itang mabsi tamu mung mabsi kaya. Ini pu ing panagkat na ning Ginu kekatamu, anya pin keng dalit a pakibat nung balikan taya, ngana, pilasan yu at akit ing kayapan na ning Ginu. Kaniti tamu pu mipaldan, kaniti tamu pu balamu mu midinan kapanatagan, midinan kapayapan a pilubluban, uling mabsi tamu king Apung Ginu. Ing tau na ning Ginu, ya pin ing pamangan para king tau. Itamu ngan sana, anting metung a balayan ning Apung Ginu, pipakabsian ta kaniti, bang kanita marap karening mialiwang hamun, mangaragul a hamun, arapan tamu ngeni king bie. Pilasan yu at akit ing kayapan na ning Ginu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus para karing sablang agkatan nang talakad at sumulung king karelang pamaglakbe, ngatamu pung sumabi, Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing magdulap keka king karelang kabengian, ibie me ing tinape ning kasalpantayanan. Nung ali ing dalan ning katutuan, maging binayang makaba para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie lalam ning kaligaligan, ibie me ing tinape ning kapanaligan. Nung ali ing dalan ning katimawan, maging binayang mabayat para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing sablang mabibie king pamikasala, ibie me ing tinape ning kapanisyan. Nung ali ing dalan ning kapatawaran, maging binayang maralumdum para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing mabibie king pamisalangsangan, ibie me ing tinape ning pamikasundu. Nung ali ing dalan ning kapayapan, maging binayang marayu para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para karing mabibie magdili-dili para mu king karelang sarili, ibie me ing tinape ning pamakidamayan. Nung ali ing dalan painturu king lugud, maging binayang malungkut para karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tinape ning bie, ipaintulut mung ding mamangan keka, maging tinape no man para karing aliwa, ing makalakad kami karing bakas mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning sikanan, talapamie karing regalung darala mi, tanggapan mu reting ain a yayampang ning kekang Iglesia at gawan nong sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. kabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. salikut keka. Mukyat ku man king banuang matas, at king lalam ning yatu atyu ka, O Ginu. Dayran mu ku, Ginu, king kekayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, dayran mu ku, O Ginu, king kekayabe mu. Ika ing miglalang kaku, bat pa king atyan nang maku, at kakung pagmulalan, ing bie ku keka lelangan, O Ginu. Dayran mu ku, Ginu, king kekayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, dayran mu ku, O Ginu, king kekayabe mu. Dayran mu ku, Ginu, king kekayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, dayran mu ku, O Ginu, king kekayabe mu. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ning Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king dakelat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para kareng financial report. Kapabaluan pu, king daratang a Domingo, August 15, pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangauli na banua ning Virgen Maria. Anting kapagsadian, mika-Triduum Mass, ding makatutuk ila ring maging tuntunan. August 12, aldo Huwebes, ing misa alas 5 ning gatpanapun. August 13, Biyernes, misa alas 5 ning gatpanapun. August 14, Sabado, misa alas 7 ning abak. Ngeni pu, bustan yung ipresenta ku la kekayu ding Statement of Income and Expenses for the period ending July 31, 2021. Income derived from mass collections, 56,376 pesos. Mass intentions, 23,650 pesos. Baptism, 32,050 pesos. Wedding, 3,000 pesos. Canonical documents, 2,600 pesos. Office donations, 7,365 pesos. Online donations, 5,010 pesos. So we have gross income for the month of July 2021 amounting to 130,051 pesos. Munta tamu pu ngeni king operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 28,000, stipends, 15,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000, subtotal, 51,000 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 33,542 pesos. Utilities such as cable, internet, and electric bill, 28,567 pesos and 16 centavos. Office supplies, 320 pesos. Miscellaneous service costs, 2,000 pesos, with a subtotal of 64,429 and 16 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses amounts to 115,429 429 pesos and 16 centavos. So, excess from income and over expenses is 14,621 pesos and 84 centavos. Kalupa na pu ning sadya, i-distribute tala pu reni, 50% king parish fund and 50% king parish priest discretionary fund. And the 50% is 7,310 pesos and 92 centavos. For the deficit as of June 30, 2021, 135,929 pesos and 19 centavos. Still, we still have ending balance as of July 31, 2021 of 135,929 pesos and 19 centavos. Munta tamu pu ngeni king parish funds. Funds available as of June 30, 2021, 70,650 pesos and 74 centavos. Expenses. Church expenditures, 4,297 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Repair of the Jetmatic, 2,405 pesos. So we have a total of 17,377 pesos. I-minus taya pu ketang funds tamu. So atin tamu pa pung fund balance a 53,273 pesos and 74 centavos. I-add tala pu ngeni retang 50% share tamu, ibat king 50% share tamu na 7,310 pesos and 92 centavos at donations sa 6,700 pesos. The total funds available as of July 31, 2021 is 67,284 pesos and 66 centavos. Kadua pu, financial statement report para king pamandalo ning Sagrada Familia. Income derived from envelopes of barangay, 99,990 pesos. Expenses, flower decorations and transportation allowance, 31,000. Food, 25,080 pesos. Tarpaulins with transportation allowance, 690 pesos. Office supplies, 73 pesos and 50 centavos. T-shirt for the choir, which will be used on the coronation, 320 pesos. So, total expenses is 60,923 pesos and 50 centavos. Ibawas tala pu ketang kekatamung gross income. Excess from income over expenses is 39,066 pesos and 50 centavos. Para pu ketang lamak ning Birhen a menibatan karing kekatamung lomkas, 44,400 pesos. Para naman pu karetang hermano i hermana, mekalikum tamu pung 125,000 pesos. Pasibayu pu, king lagyu na ning parokya ning Mayap a Pastul, payabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king alang sawang saup yu king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Kaduanan ke pu keng kooperasyun at kekayu pung pamanantabe king apat a aldo, kayabe tala pu ring malalarawan ketang kooperasyun a e ta pu migumguman, mirakal a tau keni pisamban. Pasalamat ku pung maragul at matula ya ing committee na mekatupad tamu pu karetang protocols. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Ngeni, adua na kung banua keti, tapatan tamu pu. Anyang mag-umpisa ing banua, sabi ku kekayu, atin tang pera keng Parish Priest Discretionary Fund, anya mekapagpagawa tamu, ne pu. Sabi ku pin kekayu, ala tang construction committee, e la pu matatagin deng pera na ning PFC, megawa la pu ren keng Parish Priest Discretionary Fund. Ikit yu ne man pu siguru nung magkanu itang share nandin, 7,000 plus. Ong yampung ing metung kareng kekatang empleyadu keti, matas ya pa sweldu kanaku, ne pu. Anya pin, tapatan nga ku pin, I'm not quite sure nung malyari ya pa pung misundu ing construction, uling malati nang malati ing sati. Ngeni pu, mamasa na mu karetang ating mamabut, mamie, mag-donate. Pota pung kagisan da reta, ing prinsipyu ku, sung ating pera, pagawa, sung alang pera, manahimik. Nya sung menahimik ne pu ing paring mataba, aintindian yu na, ne pu, ala na kanita. Ne pu, melungkut kayu. At least mayari ne man pu itang buung arap tamu. Ating kekatang pisamban, minaliwa neng bagya itsura. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Mimingat tamu pu. Lukluk ta pa mu pu.